Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthshandri Hodge. Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Echonan kapítulo 12, versíkulo 5 i 12, i e ta bisa, Asina Pedro a keda será den prizòn. Ma e iglesia fervientemente tabata hasi orashon na Dios p'e. Kaminda hopi hende a bini huntu i tabata hasi orashon. Awe Dios a papia hopi kla ku nos. Dios ta yamando nos pa bira un guerero òf un guerera di orashon. Mira kon henter e iglesia a resa fervientemente pa Pedro ora ku el a kai será den prizòn. For di ki dia abo ta kòrda ku bo a resa fervientemente pa un ruman di bo ku ta den un prueba difísil? Ta bon pa nos disidí di intersedé pa otronan den orashon. Resa pa bo famianan. Resa pa bo koleganan. Resa pa bo enemigunan. Resa pa bo rumannan di iglesia i hasi orashon pa otronan. Kosnan maravioso ta sosodé ora ku e pueblo di Dios resa. Laga nos resa. Tata Santu, yuda kada un di nos awe pa nos kuminsá resa mas pa otronan i no solamente resa pa nos mes nesesidatnan. Hasi nos awe un sòldat di orashon ta nos pidimentu den nòmber di Señor Hesus. Amèn.